Trí dó híon náid betí réomhríon an seo ag léomh na nuacht as Meiriceá don ceathrú lá déag go mí dhearh fór 2016. Fictiúr de Michelle Obama atá chlúdach a New York Times inniuh agus í ag tuairt óráid íochhuire in Donald Trump. Níor chúlame an óráidí féin go fóil ach is chosúil go bhfuil sé cumasach sinne dear daine. Dí bliú cáiniú luchtú ceart atá sa óráid seo atá luchtmhar amachchas amach sin tá siad rééis chuid bór de féin a choristeach sa nóráid. Ar nó ní ag labhairt Harricán féin a bhí si ná riire ach ag teachta láthir son Hillary Clinton. Idir an dálín Meiriceá don dam mór tá sreathbán tríis líomhaintí grána a dhéanamh le Donald Trump. Agus an tain freagra atá ag Trump ná rá gur Smearadh Bréagach atá na líomhaintí. Tugann sé le tuiscint gur plota ina tá siúl ach mar sin féin tá chur leis na líomhaintí de réir chéile agus daoine ag churanna le gur ionsaí sé mrá go mí cheannasach. Idir an dálín tá tóirí sé deontóirí an fórtaí phoblachtánaí ag gluoch an goiste náisiúnta le Donald Trump nó ar a leid é a cháine. Níl sin táirlathe go fóil. Ní chuimhneong chin bhaint bhí ag Donald Trump leis an apprentice nó celebrity apprentice. Ach bhí sé Tá Mark Burnett a chrothaíóid an chláir á chosint féin ó éilimh gáróideach faoi láthir. Tá na slóite ag ír tafid wai de Trump ag rán rudí céanna agus dúirt sé tape an teachta na Rúsach chaite. Tá gúla fis mar mhar sin nár ích Donald Trump cáin federálach le 50 bliain anuas. Deir James B. Stewart, Sanneolaí airgid leis is dócha, ag rá nach bhfuil gá ach le ceithre athrú, ceithre leasú sa chód cánach na Stáit Aontaithe chun na lúid ar lár seo rúna. Sin na héascannaí a ús na héascannaí sa chód a dúsáid Trump chun folklór. Chorchaim mé folklór.
Níl sé weim cibé teigim chuimhní minis ceir bhí mé gírá deide le Trump éalú as an gáin trí na puil éalathe ceir fuil éalathe úsait. Ní heis an bháin atá dionar nó a chuid de na chollachtaí seo i Meiriceá. Scéal as geantar seo ceantar Nuacht tá is ag madrí na sráidé seo faoi láthir tá NJ Transit ag methlú agus Chris Christie agus a réimeas tá faoi deara an bheithlathe seo. Sí bhun agus báir scéal ná nach bhfuil ceannasaí in NJ Transit le tamil an nús. Gur seasan Chris Christie governor an Stáit in servísí poiblí agus per poiblí agus gur siléig agus neamh chóram déan gnó tarsúl chun NJ Transit an chorasan per poiblí in New Jersey a Warrow. Níl is gom daríre cécho sásta agus atá mé le animnú Bob Dylan le brunne an na dúise novel den litríocht Bob Dylan. Níl tada gom ina mar óránaí agus mar a New York Times is go brantúil Meiriceánach ach an éisian an duine ceart chun bhfuil sa litríochta áil in ílim se róháasta leis. Tá sin a raic i Yemen faoi láthir rééis gur ansaí fórsaí míleata Meiriceá ga me leiscéal. Ga me leiscéal níos. Rééis gur ansaí fórsaí Meiriceá áisiúnaí radar de chuid na geanarcach hálamh agus gur scris siad iad mar a hála. Scéal eile faoi Donald Trump is cosúil go bhfuil an gaisce a rinne sé faoin ansaithe gnéis mrá as ciúnas. Ní chuir siad sús leis an mlaiminn seo níos mó agus síle mu go mbeidh Trump i gcíc go dtír as an muomh rinne sé gur raibh sé ag crúbáil ban. Mas cuimhinneamh fúdaíodh 300 chalín sa 9 géir. 3 bliain nó hen féidir. Tá effigi 9 géireacha tríis saoirú rinstina chalíní a thucrú. Ach ní dhéirt mé mór an eile faoi sin nach rá go bhfuil sé táirthe. Tá sa go dán céir do rinne Rodrigo Duterte sna Filipíní le déanaí. Wasla sé an tuachtarán Barack Obama nuair a thug Barack Obama cuairtear an tír sin agus tugadh le fios gur mhaire sé na céad de beidir fiú na mílte ar shráideanna na tíre sin
mar chuid dá achtas géir in mangaireacht drugaí. Amper tútach a thugtar amper agus sílim gur téarma chuí é sin. Tá saoránach de chuid Nuacht rís éile bhíonna a cheantaíonn an governor Chris Christie in nua na lánaí os chórdroithe George Washington agus tá feiceann breitheamh fiúntas san éilimh agus tá sé ligint don chás dul Araib droch Nuacht a Chris Christie dearan. Tá mo dhuine a chur bhuamaí in Nuacht le déanaí rééis plédáilne fiantach. Tá an rindelí agus ceirtin seo Meiriceá ag tosú ag taifeadh dó sunraí na neachtarí foréigeanach idir pólíní agus pobl rud mai dar liomsa. Tá an rí bhuaimhil a dul Shádach Peter rí na téalainne feadh chuige bliana sílim agus an rí a baide I réim sa chrón sa rééis bhása áil in 1968. Tá iontas orm nar tugadh níos mó áirde bhás Dario Fó an scríbhneoir as san Nidáil. Iarthóir be cheartúin na thuairt Peter. Bhain sé an dús Nobel amach mar sin féin ach má bhain ghlachú go fé uair leis san Nidáil margheall a pholaíocht. Go dtíobh ní rabhas agam seo fúdaí a bheith chéile agus éigníomhaí de bhar a pholaíocht. Tá imní sliticóirí díomá gur chuireadh Timothy J. Sloan aibrí de chuid Wells Fargo isteach in áit an íorcheanara a d'éirí as éifig le déanaí de bhar na chunspóide de haring an bank sin le déanaí margheall chunta spréige oscailte agus mar sin. Well, by Colin Kaepernick, duine achan a glúin ó an náisiúnta na Stát Aontaithe in a quarterback dé dúma in foireann Rex Ryan tachaíthóir Donald Trump. Well, níl is agam an deocraí sé go troid ach nuair a luaitear Donald Trump deach éin rud tardú. Tá Pedro Reyes rééis dráma idirghníomhach chur le chéile chuireann an lucht féchanna in áit san íospórtaí. Gníomhre agus ealaíontóirí se Pedro Reyes agus bhainnean cheol dar bannam democracy nó cinúintleachas le do hachantocht sílim. So, sin iad na scéalta mór go léir as Meiriceá don ine an ceathrú láidéag deireadh fómhair 2000 agus 16. So tógadh go bogé agus tásúla go mbeidh muid a cainte arís Smearadh. Slán is.